Ayah yang mulia, lôn tanyong masalah jual beuli. Lôn teudeungoe bak ureuëng ban tajak nyoe padum yum lôn bloe, nyoe padum yum lôn mutang. Jadi, iseuôt nyan hanjeuet lôn peugah, karena dua boh yum. Ya. Nyan le keujadian lam gampông, ureuëng mé-mé bagian angsuran. Ya, bah ipeugah nyoe dumnoe yum bayeue seukian, nyoe dumnoe yum bayeue seukian. Nyan ipeugah dikira nyan dua boh harga. Pajan masa iduek dua boh harga. Nyan nyang saboh. Nyang saboh teuk, sidroe ureuëng dimeuzina teungku. Ayah. Jadi, dimeuzina ka na bayi sehingga geupeunikah lé ayah jih keu lakoe nyang meuzina nyan. Di sehingga na aneuk inong, na aneuk inong nyan kon muhrim jih nyan. Ya, nyan gob sama sekali. Sehingga kiban bergaul antara ureuëng nyan ngon aneuk nyan. Ka sabe-sabe inan ka geupeurayeuk sehingga gobnyan nyan kon muhrim. Ya, sedangkan meunyoe takira geumeukawen ngon ureuëng inong nyan, meunyoe inong nyang laén geumeukawen, na aneuk awai nyan geukira aneuk tiri. Berarti nyan hareuem meunikah ngon ureuëng nyang lakoe nyan, ngon lakoe barô nyan. Teuma sedangkan aneuk droe, aneuk nyang zina nyan sapat ngon gobnyan sabe-sabe, nyan kiban penjelasan ayah. Ya, sedangkan ureuëng nyan jeuet meukawen ngon aneuk nyan, sedangkan nyan kon muhrim. Terima kasih. Pertanyaan phon kheun, pakriban nyang kheun saboh yum dua boh harga. Nyang kheun saboh yum dua boh harga lam sigoe akad tapeugét ngon ong. Nyoe pupuk nyoe lôn peubloe keu droeneuh meunyoe kontan 300 ribée, meunyoe mutang 400 ribée. Nyoe han sah akad laju. Han sah bloe. Walaupun watée tabloe deungon harga kontan. Ngon pupuk nyoe lôn bloe keudroe deungon harga 300 ribée kontan, 400 mutang. Ka lôn bloe deungon harga 300 kontan, han sah bloe. Ataupun ka lôn bloe deungon 400 mutang, nyan han sah bloe. Karena seubot dua boh yum hana maklum. Hana maklum saman lam akad, kon lam akad, lam ba'dil akad, lam juzu akad, kon lam seluruh akad. Sabab ka maklum kan? Lôn peubloe keudroe deungon harga 300 ribée kontan, 400 ribée mutang. Ka lôn teurimong deungon 300 kontan. Ka maklum kan? Ka maklum. Bak kabul ka maklum, tapi bak ijab hana maklum yum. Maka hana sah lantaran akad jih hana maklum yum. Kon karena riba. Ya. Tapi meunyoe tapeubloe laju tatuléh mutang 400, kontan 300. Tajak laju lôn bloe baja saboh, puk ngon puk, ngon yum 300 mantong. Peubloe barang keudroe ngon yum 300 ribée kontan. Ka sah. Troh ureuëng jih, lôn tapeusak baja. Ngon peue? Mutang. Lôn peubloe barang keudroe, saboh sak baja deungon yum 400 ribée. Ka sah? Hana masalah sapeue. Nah, na riba pih nan. Sabab na peubloe 300 keu ureuëng jih, na peubloe 400 keu ureuëng nyoe, pasai riba. Nyoe riba inan, kok jai riba ureuëng peubloe bajée. Bajée, ureuëng meukat bajée. Padum bajée nyan, 300 ribée, ladôm ureuëng geusuet cupéng, sap, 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 300 ribée. Ladôm padum na, hana muphom pih, deh 100, hai, bloe. Geudawa, geudawa, karab 150. Bajée-bajée nyan cit. Meunyoe riba, ka 150 ribée, ka riba. Bloe kontan, bloe kontan, na cit. Meunyoe riba, ya, ureuëng meukat, ka tajra riba ureuëng meukat. Nyang riba nyoe lôn peubloe keudroe 300 ribée deungon hareuga pupuk nyoe 300 ribée, lantaran neumutang tamah 100 ribée treuk. Nyan riba. Peubloe 300 ribée tamah 100 ribée. Karena mutang. Pakon? Sabab tempo hana mukabalah yum peugah. Walau pasaran tempo leubeh meuhai daripada kontan, tapi hana keu mukabalah tempo nyan. Hana. Watèe peugah akad, watèe peugah akad treuk peusalah saboh. Hana kira dua boh yum. Tameukawen ngon, tameuzina deungon sidroe ureueng inong. Keumudian hamel takheun lé geutanyoe. Nyang hamel takheun, dikheun dokto, dikheun tanyoe ka. Keumudian geupeukawen treuk geutanyoe ngon ureueng hamel nyan. Nyan huköm peukawen hareuem. Meunyoe apabila timbul fitnah. Peue makna fitnah? Bila lahé aneuk nyan teungoh diyueb 6 buleuen dan dikira aneuk nyan aneuk keu geutanyoe, maka ka teujadi fitnah bansa kheun. Itu peuseubut bansa keupada hana bansa. Nyoe that geularang lé agama, maka huköm jih hareuem. Tapi meunyoe hana timbul fitnah, nyoe peuzina sah dan hana hareuem, meukruh. Ha, nyoe kiban hana, miseue jih watèe lheueh tameukawen ngon aneuk nyan, ngon peurumoh nyan, lahé aneuk treuk 6 buleuen lheueh nikah. Nyan aneuk nyan ka geuhubong keu geutanyoe. Dan hana kira hubong zina nyan. Memang ka geuhubong, ka geuhubong lé syarak. Ha. Teuma meunyoe aneuk lahé diyueb 6 buleuen, nyoe ka hanjeuet tahubong lé geutanyoe. Meunyoe ka tameunikah ngon ma nyan, aneuk tiri cit saban lagèe peugah bunoe. Nyan tanyoe aneuk tiri cit. Kon aneuk kandong, tapi aneuk peurumoh nyan. Meunyoe tameukawen ngon peurumoh, hana meukawen ngon aneuk. Mahram mantong tanyoe nyan. Tapi mahram kon lantaran mahram aneuk geutanyoe. Nyan bila lahé diyueb 6 buleuen. Berarti nyan mahram jih, mahram nyan lantaran aneuk tiri. Nyan, saban lagèe aneuk gob lagèe kira. Kadang cit aneuk gob saban jih, kadang di sinoe nyan gob pina, geutanyoe pina sebelum nyan. Ka mungken jih aneuk gob bibit, tapi aneuk droe dikukong aneuk gob, jih meunan kaban. Ya, mungken, ha? Sebab biasa meunyoe geutanyoe item, ureueng gaék item cit. Nah, ujian geutanyoe nyang ilée. Dalam arti asai ka meukawen ngon sidroe ureueng inong, 6 buleuen lahé lheueh meukawen nyang ka keudroe, teupoh aneuk-aneuk keudeh. Sabab nyan keupastian huköm kheun. Jadi huköm syarak jih mana pasti. Geutanyoe. 6 buleuen sampai watèe. 7 buleuen nyang lahé, nyang keu geutanyoe cit. 8 buleuen lahé dari meukawen keu geutanyoe cit. U yueb 6 buleuen, nyan ka keu geutanyoe pokok jih, hana peugah aneuk gob jih. Keu ikon lé geutanyoe, hana kira aneuk geutanyoe ka aneuk zina. Kan bijéh hana taeu nyan huköm syariat. Haba hana tupat tanyoe keu bunoe. Ada peurumoh droe, tawatak keudroe teuh. Na tathèe ya éh ngon gob nyan teuka. Tapi teutap aneuk nyan geutanyoe la lil firash bukan. Al walad lil firash. Aneuk nyan beugi lakoe. Oh, mungken ijak meuzina ngon pae nyang hom ih. Hana urusan teuh. Amal ghairu ma'lum, amal ghairu ma'lum. Sabab boleh jadi watèe tawatak lé geutanyoe, beudroh ata bunoe, geutanyoe boleh jadi geuh nyan. Maka 6 buleuen huköm teutap lé syarak geutanyoe. Sabab na nyang gadôh hamal teungku. Ka 3 buleuen hamal, gadôh keudroe na. Maka ata lam pruet hana majhul kheun. Pendapat nyang muktamad, al-hamal majhulun hukum. Hana ka hukum maklum. Beuda kana DNA nyoe jih beugak jih meunan keupeue na peue-peue. Tapi nyang syariat teutap garéh. Al-hamal majhulun. Wal walad lil firash. Peue makna walad lil firash? Aneuk 6 buleuen lahé nyoe geuhukum keu yah. Ha, keu lakoe. Oh, kali lôn sôh kana aneuk, watèe watak lé droe, gadôh aneuk nyan, iduek aneuk droe. Asai 6 buleuen dari watak, lahé ka keudroe. Jeuet keunan. Oh, hi ho, begitu. Cuman na, ya, syariat tetap na peuluang. Bila até droeneuh deungon dalil-dalil bukti nyang meyakinkan keu aneuk droeneuh na geubri hak bab li'an. Peunafi aneuk ngon li'an. Ha, na kalon. Nyan syariat na. Até droeneuh hai tem, kon aneuk cit, na geubri hak droeneuh li'an. Nyang teutap beusyarat teutap beuseubuet até droeneuh. Meunyoe lam até droeneuh kon, neupeudali lah ngon li'an. Jadi na hak droeneuh. Na sidroe ureuëng dua istri. Jadi sigohlom geumeukawen deungon istri nyang keudua, oleh istri nyang peurtama dipeugét janji, jeuet ureuëng droeneuh meukawen dua neuh, tapi bila maté silakoe peurumoh keudua dan bila na aneuk bak peurumoh keudua, nyoe hana hak teurimong pusaka dari lakoe. Saboh. Nyang keudua, oh, jadi nyang jeuet keu peurtanyaan inan, peu kheueh na beurlaku janji nyan ateueh lheueh meuninggai lakoe teungoh? Ya. Nyang keudua, apakah tapasang himpus lam buleuen puasa bisa membatalkan puasa? Beuna? Himpus. Nyang keulhée, peudong masjid bak tanoh umum gampông. Watée lheueh masjid, peu kheueh beuralih tanoh umum gampông nyan jeuet keu status tanoh wakeuh? Hanya sekian pertanyaan lôn tuan ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perjanjian manusia hai butuh ketentuan Allah. Maka peugét wasiet, nyoe wasiet, wasiet, wasiet kan? Nyoe maté lôn keu aneuk inong tinoe hana berlaku hukum. Tetap nyang hukum pusaka lagée garéh droe. Ka wasiet yah, wasiet pun hana berlaku hukum. Yah dah yah ata, yah ata udeb. Ata gobnyan, watée maté kali ata gobnyan. Jadi hana berlaku wasiet. Apalagi janji. Nyan nyang wasiet yah minta, buet janji. Gob janji keu gob. Jeuet meukawen tapi syarat bék cok pusaka jih. Nyan. Iyalah. Tetap berlaku pusaka lagée na droe. Yang kedua, apa tu? Jarum infus. Infus, meunyoe apabila disuntik, suntikan infus, suntikan infus, suntik pui kheun di bawah kulit tu jeulaih kon. Antara itamong hana pori-pori. Infus meunyoe apabila itamong ié infus nyan troh dalam rongga pruet dengan perantaraan urat, nyan bisa batal. Tapi meutroh lam pruet. Troh lam rongga pruet. Tapi meunyoe infus sekedar itamong dalam pu kheun dalam rongga, dalam ke rongga terbuka, hana itamong trok bak rongga terbuka, nyan teupeu. Nah. Maka oleh karenanya infus itu na nyang infus nyang bisa untuk troh, memang troh ié lam dada keudeh, troh keudeh leupie lam pruet, ya. Nyang ka lagée tapeutamong urat rukung. Ka troh lam pruet. Tapi meunyoe hana troh, oh, sinan mantong, ha. Lagée ié bak rukung mantong. Lagée ié bak rukung, tapi lalu hidong mantong, teupeu-teupeu pih. Nyan, oh, bagaimana cerita jalan infus dalam tuboh geutanyoe. Óh lheueh nyan, masalah tanoh umum. Tanoh umum kan tamong musara kan. Nyan tanoh umum meunasah berarti yang dimiliki adalah generasi butun lil butun, ha? Berarti saboh generasi bagi generasi, ya. Ha. Dalam arti, ureuëng nyang na lam gampông nyan, ureuëng jih na hak baju sapo, tacah lam gampông nyan. Nah, cuman jinoe hak umum baju. Jadi sama dimiliki seolah-olah tanoh nyan ka milék ureuëng umum gampông nyan. Bila geusepakat lé ureuëng umum gampông nyan untuk geupeugét keu meuseujid, maka jadilah wakaf. Tetapi bila geusepakat untuk pinjam geupeugét meuseujid, jadilah meuseujid nyang wakaf, tanoh nyang wakaf. Jadi sepakat tanyoe, tanoh geutanyoe nyoe tapeupinjam untuk peugét meuseujid. Maknanya kan milék tanyoe, ha. Ha, taidinkan untuk peugét meuseujid di gampông nyan. Maka geupeugét meuseujid gampông nyan. Nyan meuseujid nyang jeuet keu meuseujid, tanoh nyang jeuet keu meuseujid. Sabab tanoh nyan tanoh umum. Ha, lagée tanoh pemerintah. Masjid bukan masjid Islamic Center. Tanoh wakaf. Teubiet surat, diizinkan untuk peugöt seumeujid tanyoe. Nyan berarti tanoh tapinjam untuk peugöt seumeujid. Nyang jeuet keu seumeujid, meuseujid. Nyang keu jeuet keu peue? Sidroe ureuëng jisewa tanoh. Keumudian jicok musala igleng, ilabang ateueh tanoh. Nyoe geuti-geuti surah kitab. Tanoh nyan ka hana milék jih tanoh, tapi nyang milék manfaat. Icok musala, sajadah. Musala, kan, kira musala tagleng, musala tanyoe. Sajadah, icok sajadah. Ilabang. Keumudian ipeugah teuh nyan, "Ja'altu hadhihi sajadah masjidan." Ulôn peugah meuseujid nyoe, nyoe sajadah nyoe meuseujid. Nyan sajadah nyan ka jeuet keu seumeujid, tanoh nyan jeuet keu seumeujid. Nyan saban lagée tanoh umum bunoe berarti. Bangunan nyan mandum jeuet keu meuseujid, tanoh nyan jeuet keu seumeujid. Tanoh jeuet. Tapi meunyoe milék geutanyoe ja'altu hadzal buq'ah masjidan, nyan tanoh-tanoh meuseujid lopeh jeuet keu meuseujid. Ataupun tabloe mandum-mandum mantong, tabloe tanoh, tamuwafakah, nyan tapeugöt untuk persiapan meuseujid. Ubé geupeugöt lé nazir meuseujid, nyan tanoh-tanoh jeuet keu meuseujid, sabab keu persiapan meuseujid. Nyan tanoh umum bunoe kan keu persiapan meuseujid kan? Tanoh droe teuh. Ataupun tanoh tapinjam. Jadi tanoh meunyoe milék ureuëng laén, jeuet tapeugöt, nyang geuidin peugöt seumeujid di ateueh tanoh nyan, nyoe jeuet tapeugöt seumeujid. Teutapi tanoh han jeuet keu seumeujid. Hana, kiban? Kiban, ureuëng tajak musala nyan, ureuëng tapeuduek, jeuet keu seumeujid, sabab dumpa jeuet na iktikaf. Makanya tanyoe na iktikaf lam meulasah teuh, taba musala nyan meulasah, taiktikaf meulasah. Taba ureuëng binéh pasi, taiktikaf ateueh musala nyan. Nyan lana masjidun. Bagi geutanyoe na masjid, nyang ipeuduek watée bahô watée ijak, kemudian watée jipeureulée iduek iktikaf. Tah masjid jeuet tapeuduek watée bahô, keu masjid nyan. Di geuti lam deungon sewa, sewa tanoh, kemudian dilabang sajadah jih bak seumeujid, kemudian ipeugöt sajadah nyan keu meuseujid, nyan sajadah nyang di meuseujid, tanoh jih. Begitu jibangkat sajadah nyan hana gadôh huköm meuseujid, jicok ipeuduek ateueh bahô, jak ho nyang galak. Jadi, teurimong na ureuëng ba meuseujid ateueh bahô keuh. Pak nyang peureulée geudeung iktikaf laju. Oh, meujunub, meujunub wajéb lam seumeujid. Meunyoe Iya. Gula meuseujid, ya, tu meuseujid. Hai, kai liputi ni, kai liputi, meliputi ngon dalam meuseujid, ka jeuet cit. Meunyoe hana geulabang, hana sah, ya? Kiban? Meunyoe hana Hai labang hanjeuet, Bang. Sabab hanjeuet ata mangkul, mangkul hanjeuet keu meuseujid. Maka geusyaratkan labang. Meunyoe mantong taleueng, nyan mangkul. Jadi watée lheueh labang baru takheun. Ya, baru jeuet wakaf, baru jeuet peugöt. Sajadah nyan peugöt keu meuseujid. Sabab jih ka geuhuköm atra mustakar keuh, tetap. Óh lheueh nyan meunyoe tanoh nyang tabloe bunoe, lheueh nyan tabloe ramé-ramé nyan tapeudong masjid, meunyoe nyan deungon seundiri jih tanoh nyan jeuet keu masjid. Jeuet keu masjid. Hana payah tajeuet. Payah lapai. Ja'altu masjidan. Ja'altu hadzal buq'ah masjidan. Ataupun tawakilah, arti jih nyoe nyang tapeugöt keu panitia teungku nyoe. Jadi ukuran masjid dua ketua panitia tentukan. Berarti lafai jih lafai ketua panitia. Ya, di geugleng baplang, nyoe binoe tapeugöt masjid tanyoe. Nyoe ka lôn peugöt keu masjid. Atau lheueh bangun, lheueh bangun boleh. Ulôn jadikan bangunan nyoe keu masjid. Ini kaji menteri latan tanah aju. Hana, hana, hana lé ya. Nyan kaji keu masjid, lheueh lé ya, keu masjid je. Penting watée ji'alah bunoe jih bék mangkul. Watée taja'altu masjidan nyan bék kafi masjid nyan bék jih teungoh keuadaan mangkul, teungoh keuadaan meulengket. Dikon wakaf keu masjid, wakaf nyang hasé jih keu masjid. Nyang geuwakaf untuk cok hasé keu masjid, kon wakaf untuk peudong masjid di tanoh nyan kah? Wakaf tanoh nyang hasé jih, ada wakaf lil maslahah masjid, wakaf li bina'il masjid, kan? Ha, nyoe wakaf untuk hasé jih keu masjid. Tanoh blang teuh keunoe ju. Ha. Seulama nyan lôn nadhir, syaratkan nadhir keudroe sah. Sah. Gimana? Kon, nadhir tapi bèk hasé geucok gobnyan. Dalam arti geumeu lé gobnyan geuboh sewa keu seumeujid kan? Bèk geumeu geucok hasé mandum gobnyan jeuet. Ha. Gobnyan, bèk, gobnyan hanjeuet gobnyan persen keu masjid, gobnyan pajoh persen dari masjid. Nyoe ka geuwakaf keu masjid, gobnyan pajoh persen dari masjid, dalam arti bèk kelola lé gob. Jadi hasil kelola gobnyan keudroe geuh. Nyan jeuet syarat nadhir keudroe, berarti geusyaratkan kelola keudroe geuh. Jeuet, nyang bèk geusyarat persen bacut keu masjid. Ongkoh gobnyan ijok lé masjid. Jadi hasé atra nyan hasé masjid nyan. Hasé sawét keu masjid, igob padum ongkoh kelola masjid 10 persen. Musakah kan, musakah, musakah. Ya kan berarti 10 persen jeuet keu pajoh gobnyan. Sama keu tanoh blang cit. Tanoh blang umum jih imeu lé, imeu padum tanoh nyan. Nyan tanoh blang nyang isewa lé gob meusti sigoe meu limong naleh. Isewa gobnyan bah. Nyan jeuet. Ha, geuteuntukan ureuëng peubuet nyan keudroe geuh deungon syarat ongkoh jih harôh pasaran, hanjeuet leubeh, hanjeuet leubeh di pasaran. Bèk geuajuk persen gobnyan bacut keu meuseujid, keu meuseujid harta gobnyan. Jadi seulama asai tanoh ka lheueh wakaf hana lé milék gobnyan. Dan hasil pun hana lé milék gobnyan. Teuma meunyoe keureuja gobnyan, nyan ongkoh keureuja gobnyan lagèe jeuet geucok inan. Teuma jeuet geuteuntukan droe keureuja kan. Ha, memang nadhir di laén. Meunyoe geupeucarat sah ya? Kiban? Meunyoe geupeucarat. Jadi Geupeucarat. Syarat, ikot syarat nadhir jeuet. Ikot syarat wakif kan? Syarat wakif lôn peusewa keudè, tapi syarat jih seulama udép lôn, lôn nyang sewa. Lôn wakaf keudè nyoe keu masjid, seulama udép lôn, lôn sewa. Ha, ubé dum yue gobnyan meunan nyan. Nyan jeuet. Ikot syarat wakif. Hana meucéh keudroe keu gob lagèe bayan. Meunyoe geucok hasé gobnyan, hasé meuseujid nyan keu lôn, nyan seperti syarat nyan. Ha, tapi beugobnyan sewa, beugobnyan sewa, nyan jeuet geuikot. Hasé gobnyan ka, hasé gobnyan ka. Nyoe seulama udép droe, hasé lôn pajoh keudroe, ha, nyan bateue nyan. Cuman lôn nyang sewa seulama udép lôn, lôn nyang sewa lakeue laju. Jadi pun, ha. Seulama udép droe lôn sewa lé lôn laju, bèk sewa keu ureueng laén, nyan jeuet. Ha, nyan keuh nyan. Ha, beutôi. Sabab pura kheun nyan teumasok cara wakif, hana meucéh keudroe, keu gob pih jeuet. Kiban? Keu nadhir droe, berarti droe keuh. Nyan nadhir droe keuh, syarat nadhir keudroe keuh. Mana nadhir keudroe nyang keu nyan? Lôn meu sabe lôn nadhir keudroe lôn. Ha, nyan deungon syarat beujeuet keuturonan lôn tukang nadhir jeuet, dan beu ureueng nyan sabe sewa nyan jeuet. Ha. Bahkan geupeugah, geusyaratkan nadhir, artinya hasé-hasé keu jih lom jeuet, walau di ateueh hareuga pasaran. Ya, jeuet nyang keudroe teuh. Hasé di ateueh hareuga pasaran keudroe teuh jeuet, keureuja jeuet. Keudroe teuh teuma. Jadi, na peutanyaan bacut ayah teuntang desya geutanyoe deungon manusia, yaitu ghibah. Jadi, apabila sidroe ureuëng diupat keu geutanyoe, kemudian geutanyoe tapeumeuáh ubena upat jih, ataupun takheun Ubena desya-desya nyang ureuëng laén meuupat keu lôn ka abéh lôn peumeu'ah. Apakah ureuëng nyang meuupat nyan hana desya ngon geutanyoe? Teungoh uroe akhirat geutanyoe na pat tatuntut lom hak dari ureuëng nyan, seumeuntara masa i donya ka lheueh tapeumeu'ah sabe-sabe watée kutika dan éh ka takheun ju ka lôn peumeu'ah ubena desya ureuëng nyang upat ngon lôn, keu lôn. Kemudian nyang keudua, taseumayang hana khusyuk, apakah ayah mendapatkan pahala? Ataupun meunyoe teuletak geutanyoe sejauh mana tingkat ka geukira keupada seumayang ka khusyuk? Taseumayang hana khusyuk, apakah mendapatkan pahala? Ataupun meunyoe teuletak geutanyoe sejauh mana ka geukira geutanyoe khusyuk lam seumayang sehingga mendapatkan pahala? Nyan mantong ayah, lhée boh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bahkan sebagian ulama-ulama sufi watée geuteubiet beungoh geukheun sabe, "Lôn peuhaleue soe upat lôn." Peumeu'ah desya gob le that pahala. Dan meunyoe tapeumeu'ah ikhlas até, teuka teupeumeu'ah desya gob. Di tanyoe ka beubaih ureuëng upat tanyoe na teupeue, soe upat-upat keudeh. Hana lé ka tapeumeu'ah teuma. Teuma biasa, biasa peue, ureuëng nyang meuupat nyan hana geupiléh soe nyang ka peumeu'ah upat, maka soe upat. Jadi ban pike droe ureuëng meuupat ka beureh mandum hana teuntée. Beureh keu ureuëng nyang peumeu'ah nyan ka. Dan gobnyan kayém nyoe ka geupeuupat ureuëng nyang peumeu'ah, ureuëng nyang hana peumeu'ah leubeh brat lom geupeuupat. Jadi meunyoe tukang peuupat hanjeuet tapujoe deungon sabab peumeu'ah lé ureuëng nyang peumeu'ah. Bék tapike ka teuleupah ureuëng meuupat teutap desya hareuem. Man upat nyang keu ureuëng nyan sagai ka geupeumeu'ah lé Allah. Upat desya hareuem. Jadi hana glah hai tanyoe lantaran na ureuëng peumeu'ah desya, ha, sehingga tamupat soe nyang galak hanjeuet. Jadi di ureuëng nyang peumeu'ah desya gob, meunyoe ikhlas bit geupeumeu'ah, beutôi-beutôi lagée geupeumeu'ah, hana peue gadôh desya ureuëng peumeu'ah. Dan meurumpok pahala gobnyan, geupeumeu'ah desya gob, rayeuk pahala. Nyang keulhée peue lom? Oh, khusyuk. Ha. Khusyuk lam seumayang, hana le grak nyang ka khusyuk. Khusyuk até, teuingat peue nyang tabaca mantong ka jeuet khusyuk lé teuseuleumpéh. Oh, mana mujahadah, keu mujahadah watée tarék, ya. Watée tarék lam seumayang, lam seumayang, nyoe meupike keudeh teutarek lé keunoe lam seumayang. Teuingat keu makna seumayang. Ipuplueng lé ulée teukeudeh lé jén, teutarek lé keunoe. Nyan mujahadah, keu nyan mujahadah untuk khusyuk, ya. Ha. Teuma nyang ka khusyuk tumakninah teuh ka teunang até, hana lé ganggu. Dan ka taseumayang hana lé ganggu. Seulama mantong lé ganggu, mantong mujahadah tanyoe. Hana lé ganggu, baru mutmainnah. Ka teunang jiwa. Jadi khusyuk dua boh, khusyuk buet. Bék ganggu. Mak geura keunoe, hana keudeh, jingeuk keunoe, jingeuk keudeh. Ya, khusyuk até, usahakan peue nyang tabaca nyang taingat. Ka abéh. Pane na pahala malam ka tapeumeu'ah desya keuh. Nyang pahala peumeu'ah bunoe leubeh daripada pahala gobnyan geutanyoe. Pahala peumeu'ah desya-desya gobnyan, nyan ka lagée nyan. Woe keu geutanyoe mandum. Gadôh desya gobnyan ka? Gadôh desya geutanyoe, nyan ka jeuet keu pahala geutanyoe. Gadôh desya gobnyan ka jeuet keu pahala geutanyoe. Nyan ada hana geuibadat gobnyan, tanyoe meurumpok desya sehingga tapeumeu'ah. Meunyoe ureuëng jéh, meunyoe hana tapeumeu'ah, meunyoe na geuibadat, gadôh desya, mampu geuibadat. Oh, nyan pih pahala keu geutanyoe mandum, geutanyoe ureuëng geuupat ka. Ibu udah teupok takai. Barang nyang yue keu ureuëng nyang teuupat. Maramé-ramé ureuëng nyang teuupat, udah teupok teuk takai. Tapi meunyoe tapeugah, desya gobnyan cukôp raya. Nyan daya desya gobnyan ka geupeumeu'ah nyan, nyan pahala jih geutanyoe. Dub-dub desya gob. Jadi, that pahala peumeu'ah, peumeu'ah. Ureuëng nyang ka lheueh na lam alam barzakh, nyan na meuhubungan antara ureuëng chik nyang ka lheueh meuninggai, dudoe meuninggai aneuëk. Nyan na geuteupeue lé ureuëng chik aneuëk geumeuninggai. Atau seubalek. Alam barzakh, alam sidroe, ya kan? Na geuteupeue lé ureuëng chik. Meunyoe untuk peue na geuteupeue meuninggai, nyoe hana meurumpok na geuteupeue meuninggai. Tapi nyang na tadeungoe-deungoe, na mungkin nas kitab. Doa aneuëk, doa ureuëng inong meuseuti aneuëk meurangkasoe mandum troh bak ureuëng meuninggai dan mungkin nyan geuteupeue. Geuteupeue bak teungku nyoe nyang meudoa, teungku jih nyang meudoa nyan, nan geuteupeue. Mungkin geuteupeue kadang-kadang ka meuninggai hana ditudoa kan. Hana ditudoa ka meuninggai. Ini dalam arti teupeue dalam kubu nyan. Meunyoe teupeue dalam kubu nyan buet mungkin. Dan bila geupeuteupeue lé Allah, teutap sah geuteupeue. Kan dia dah bunoe geupeuteupeue cit. Jadi, nyan kon sesuatu kewajiban iktikad dan kon sesuatu kewajiban amalan pih. Di peureujai hana menyangkut dengan iktikad, hana menyangkut dengan amalan. Arti hana wajéb na iktikad beugeuteupeue, hana wajéb na iktikad hana geuteupeue. Ha, jadi ureuëng geupeugah ka geuteupeue, tak iya mantong. Ureuëng peugah hana geuteupeue, tak iya mantong, sabab hana peudeh na iktikad nyan. Kon mahal wajéb iktikad, ureuëng udeb geuteupeue ka maté ureuëng maté, ureuëng maté nyang itu, di ureuëng nyang ka maté awai payah ta iktikad itu, beugeuteupeue nyan hana dalam iktikad. Jadi dalam amalan geutanyoe, geutanyoe hana. Cuman meunyoe keu masalah geuteupeue beuhakikat pulang keu Allah. Meunyoe geupeuteupeue lé Allah geuteupeue. Meunyoe hana geuteupeue, pane mungken geuteupeue. Sebab teupeue nyoe teupeue nyang geupeuteupeue lé Allah. Di nyang peureulée tapeugah, geutanyoe hana urosan. Bila ipeugah gob, nyoe sang ayah ka geuteupeue aneuëk meuninggai. Ka geuteupeue jih geutanyoe. Mungken geuteupeue lah, hana wajéb na iktikad. Nah, hana wajéb na iktikad beunar. Ipeugah ka hana teupeue. Man paleng-paleng pakon teupeue droe geuteupeue. Sabab gobnyan na tanyong. Gobnyan na tanyong, pakon teupeue droe ka geuteupeue, gobnyan ka geuteupeue. Nyan jeuet tatanyong bak gobnyan. Bukan kacau, ha. Meunyoe keudeh hana payah, hana payah iktikad. Lam kitab Matan Minhaj lé Munawi na geuistilah-istilah, padum boh istilah. Na cit Matan Minhaj nyang geukarang lé Imam Nawawi nyan hana istilah, ya. Hana geustempel ngon Asah ataupun ngon Azhar ataupun laén-laén. Nyan fatwa nyang na lam Matan Minhaj Imam Nawawi nyan ho tanisbah, ya, peue sah tanisbah keupada fatwa Imam Syafi'i? Matan Minhaj cit? Matan Minhaj cit. Nyan hana rumpok lom. Matan Minhaj pih hana tuléh pasai-pasai sapeue dah tuléh. Hana geutuléh Asah. Oh, hana geutuléh Asah. Hana geutuléh Asah, hana geutuléh Masyhur, hana geutuléh Azhar. Ah, berarti nyan hana tarjih ke? Nyan meunyoe nyang hana tarjih, geutanyoe maka han geubri amai ngon kitab awai, lantaran kitab awai hana tarjih. Nyoe lé ulama-ulama mutaakhirin bila neubaca kitab awai saboh-saboh huköm, bèk lé neumumat, lantaran kitab awai hana tarjih. Pajan masa tarjih? Watèe keu lé Nawawi. Jadi lam arti teuh wajéb tamumat peundapat nyang geutarjih lé murajih. Jadi walaupun atra nyan atra Nawawi, meunyoe hana geutarjih, han jeuet tamumat. Payah patron jih keunoe pat nyang geutarjih ukeue. Ha, teuh peundapat nyang geutarjih nyan keuh keunan tapi keuneuk tapatron nyan. Ha. Untuk tabaca sebagai ilmu hana peue, na peundapat lagèe nyoe, na peundapat lagèe nyoe, terus nyang kuat. Tak sedat peundapat nyang kuat. Ha. Maka geupeugah teuk keubanyakan kuat di antara meunyoe apabila sepakat Nawawi ngon Rafi'i nyan nyang paleng kuat. Meunyoe ka berkhilaf antara Nawawi ngon Rafi'i nyoe biasa le kuat Nawawi. Teutapi na nas-nas nyang ka geupeuriksa lé ureueng tu kuat Rafi'i na cit, kana salah. Le kuat Nawawi. Hana teunafi, na nyang kuat Rafi'i cit. Nyan. Jadi, adak ureueng dudoe pun, na geutarjih. Nyan nyang biasa-biasa mantong keuh. Nawawi ngon Rafi'i keubanyakan kuat nak tahakik Nawawi. Ha, Tetapi na cit masalah ya. Lagèe kaul pu Azhar, ngon Muqabil Azhar. Muqabil Azhar ka peutai. Nyoe pendapat Syafi'i ngon pendapat Ashabil Wujuh, kaul mukarrat. Kaul mukarrat nyoe wajhun dhaifun. Nas, bila pendapat Ashabil Wujuh yang menentang dengan nas nyoe kan wajhun dhaifun. Ha. Tapi kadang-kadang nas pendapat nyang geupeukuat nyan saboh-saboh tu. Geupuat atra asab, kuat, kuat pun kuat min haitsu dalil. Ha. Ataupun jadid ngon kadim, kebanyakan kuat jadid kan. Tapi na masalah nyang kuat ka kadim. Nyang bu ureueng tarjih dudoe. Jadi tanyoe nyang seuharus jih nyan lagèe geupeugah minyeuk sapeue kheun. Minyeuk sawét na. Na pabrik oh CPO mantong. Oh CPO. Ka jeuet keu minyeuk. Tapi hana jeuet meudroh lom, mantong asepal-asepal dalam nyan. Mantong keudeh-keudeh. Nyan jisaréng lom, peugah di pabrik laén. Jadi meurot sép pabrik, sép alat pabrik. Jadi Syafi'i nyoe mutlak, mujahid mutlak. Na khilaf. Tapi iyup nyan na pabrik nyang geusaréng nyan. Tanyoe meunyoe hana alat, hana jeuet tasaréng, geupajoh minyeuk nyang ka lheueh beurôi keudè mantong. Nyoe keuh masalah jih. Jadi amai ngon kitab nyoe, nyan lagèe geutanyoe pajoh saka ka lheueh pasoe lam kantong. Kiban cara ipeugöt hom. Bak jisut iteubai telepon, dari iteubai keu iteubai. Nyan kiban itagun jeuet keu saka kan. Nyan hana peureulèe. Sebenarnya hana peureulèe lé nyan. Ha. Tapi meunyoe tinjau bah nyan, ya. Ha, geutanyoe ka troh bak nyan. Jadi dalam hal nyoe, Kon han jeuet lé peugöt pabrik seumeunarô, jeuet. Tetapi kemampuan ataupun peralatan kadang sép. Sabab syarat ijtihad nyoe teuga that. Ha, kiban.